ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa hab tsoom phooj ywg sawv daws. Ntawm no kuv yog Aaron nyob rau hauv Hmoob Report hauv tuam ceeb nroog Sacramento nyob rau hnub Thursday tsaus ntuj thaum 7 teev mus txug rau 8 teev nyob rau ntawm nroog Sacramento los Central Valley hauv xeev California los yog yav qaum teb ntawm no. Dhau ntawm nyob rau ntawm lub nroog Saint Paul hab nroog Minneapolis yog thaum 9 teev mus txug rau 10 teev. Tom qab ntawd los nyob rau hauv tej YouTube rau txhua txhua qhov chaw kuv mej sawv daws ho muaj feem cuam tau los koom rau peb Hmoob Report nyob rau hmo no. Hmo no peb yuav coj mej sawv daws mus saib kev tshaaj tau me ntsis txug ntawm lub xij nkees tas xyoo no yuav muaj nyob rau lub sij hawm twg. Tom qab ntawd peb yuav coj mej mus saib nyob rau peb tug tub Moob kws yog Mayor Steve Lee ho los muaj ib qho khoom plig coj mus nthuav qha rau tej tsev kawm ntawv los yog tej library, kev tso ntawv, yog tsev tso teev ntawv caj rau sawv daws tau los saib paub txug ntawm peb Moob keeb kwm los yog Thaj Nais Phoo Vaj Pov qhov keeb kwm. Tom qab ntawd peb ho yuav coj mej mus saib rau cov qub tub rog nyob rau ntawm lub nroog Oroville hab Yuma ntawd puab ho muaj ib lub koob tsheej ncu txug cov qub tub rog nyob rau hnub tim 15 lub 5 hlis ntuj xyoo 2017 ntawm no. Dhau ntawd peb ho yuav coj mej mus saib tej xov xwm qhov me ntsis nyob rau txawv teb chaws, tshwj xeeb li cov nyob rau sab teb chaws Asia ntawd. Yog li xav maj mus twg tuaj plog kuv mus rov qab los ntsib mej sawv daws txhua leej txhua tug nyob rau ntawm no es kuv yog Aaron. Txuas ntxiv ib qho tseem ceeb rau peb tsoom niam txiv kwv tij neej tsa hab tsoom phooj tsoom ywg los tsev neeg Moob nyob rau teb chaws Amelikas ntawm no. Qhov no tsis yog rau peb Moob teb chaws Amelikas xwb, tiam sis Moob thoob plaws rau lub nplaj teb no tas tej yam li no yog ib yam keeb kwm kws nthuav qha rau lub nplaj teb paub txug hab coj mus teev tseg rau hauv luag tej tsev kawm ntawv los yog tej library kws kev qha ntaub qha ntawv nyob rau hauv, los mej yuav mus saib ntaub saib ntawv los mus tshawb qhov twg los tau. Yog li nyob rau hnub tim 16 thaum 6 teev tsaus ntuj nyob rau ntawm lub tsev kawm ntawv qib sab los tsev kawm ntawv puab hu tas Elk Grove Unified School District nyob rau ntawm lub nroog Elk Grove ntawm txuj kev Florence Perkins hab qaum Elk Grove ntawd. Lawv li txheej txheem ua ntu zus nyob rau xyoo nuav nwg yog tug tswv zog los yog tug mayor los yog tug coj mees nyob rau hauv lub nroog Elk Grove ntawd. Nwg kuj pum tau los has tas yog li qhov no yog ib qho kev kws yuav tau muab nthuav qha rau lub nplaj teb paub hab khaws tseg rau hauv luag tej tsev khaws ntaub ntawv tau teev tseg cas ntawd kom leej twg ho mus tshawb fawb pum txug los ho twm hab ho paub txug Thaj Nais Phoo lub neej hab rau peb tsev neeg Moob tej qub tub rog txuj kev kws ho muaj kev feem cuam lug paab rau tsoom fwv teb chaws Amelikas lub sij hawm kws tawm 61 mus txug rau 75 ntawd. Yog qhov no ib qho kev kws nyob rau hmo hnub tim 16 thaum 6 teev tsaus ntuj ntawd, peb Hmoob Report kuj tau moog koom hab tau moog tau caw raug moog thaij me ntsis txug ntawm qhov kev has tas hmo nuav los yog hmo kws vas thib 16 nuav yog Mayor Steve Lee kuj tau moog rau hauv lub tuam tsev moog koom nrug rau cov tuav tsev kawm ntawv kws yog puab hu tas school board no na yom, nyob rau hauv lub nroog Elk Grove ntawd tau lug moog has txug hab pav txug ntawm qhov kev has tas zag no nwg muab cov ntawv no no, nwg tsis ua ib phau muab rau lub school los yog lub Unified School District ntawd, tab sis muab tug tshwm cov ntaub ntawv no muab lug yog peb tug kwv Noah Vaj kws yog tug tshwm phau ntawv no nwg kuj muab tau ntau ntau phau coj lug moog tso plhuav tso thoob tag nrho rau cov library nyob rau hauv lub nroog Elk Grove ntawd. Ces qhov no kuj ib qho zoo, yog li lub sij hawm no kuv coj mej sawv daws ho moog koom rau rau Mayor Steve Lee qhov kev kws sib tham me ntsis hab nwg tau lug moog muab qhov kev khoom plig no coj lug rau cov thawj coj nyob rau hauv lub nroog Elk Grove ntawd. As President Fortuna said, tonight I asked the board to receive a donation of a book which is entitled General Vang Pao, an illustration of his remarkable life, and that was written by Noah Vang. Also, this book has been very generously donated by our mayor, Steve Lee, who, as you know, is a former colleague of yours, a former board member here in the Elk Grove Unified School District. Copies of this book will be placed in each middle school and high school library. So to tell you more, I certainly can share information, but I think you'd rather hear from the mayor himself, so I would like to ask Mayor Steve Lee to come forward. Thank you, Tina. And it's always good to be back in the school board. It's always pleasant to see all of you, and it always provides me an opportunity to thank you for investing in the future of our community. Mr. President, Mr. Superintendent, trustees, thank you so much for providing this opportunity for me to come back and share with you the significance of this book and how special it is to the Hmong community and also to the Mien and Khamu community as well. 40 plus years ago, there was a secret war that took place in a place called Vietnam. Right next door, there was the other theater, Laos. In that country, there were 30 plus thousand soldiers that were recruited in the highlands to come together to support the United States military. And a part of that was protecting the radar positions and so that bombing runs could actually take place in northern Laos. When I came here as a refugee, I did not believe my father in his stories. I told him that what he was telling me was just fluffing up some of his old war stories. It was because many of the stories were classified. It was because many of these stories were not public information. So in 1991, I finally saw evidence that my father served with the United States military. It was a photograph in a book. That became an inspiration for me to continue to talk about the accuracy of history. We study history because we don't want to make the same mistakes again. We study history because we want to memorialize those who have given the ultimate gift. And so that being the case, I have also with me tonight members of the community and also friends of the community. So I'd like all of you to come forward, please. Don't be shy, just come on forward. And so while they're making their way here, I want to also acknowledge and thank Mario Tsukamoto. It all started with the time of remembrance. And when I was on this board, we had a conversation about how do we accurately tell history and how do we capture that? How do we be in compliance with AB 78 and AB 2064? Initially, it was just a recommendation, and ultimately it became a mandate by the state to include in any sort of new adoption. We also are joined by Captain Vang Chang. We're also joined by Captain Xu Thov, Lieutenant Nyiaj Cheng Muas, and Cai Vang. Now, Cai Vang, if you can raise your hand, Cai. This is a special gentleman because I have found his photograph when he was 10 years old in this very book that I found my father. And I wondered during that time whether children really were being educated. But no, the stories in which my father has told me, the story in which Cai have told me, is instead of carrying pencils and backpacks, they carried MREs and M16. These are real stories. These are things in which we have to appreciate and understand and teach so that our future, the legacy in which we leave behind, will understand and appreciate how serious war is. The book in which I have donated is a collection of photographs by the general himself. This is unpublished. You cannot get it anywhere else, but because it is so critical and important, you know, to the education of young people, I asked Noah to consider that, and so he was willing to provide those books. And he could not be here today, but this is something that he spent his whole life and his own money to publish. And so for that, I know that he's probably watching, and I want to thank you, Noah, for doing that. And so the book itself is what you see here. It is full size. And so for you trustees, the book just went upstairs, so if you want to check it out yourself, I'm sure librarians are fine with that as well. But if you take a glimpse in this, you'll begin to understand my story. My story of being a 4-year-old refugee coming to the United States of America and having the opportunity to take advantage of what wonderful America is in taking the advantage of a free and public education. So this, I gladly make the donation to the school district. Thank you, Zach. With every gift, it is customary for the Hmong community to always bless it. And for that very reason, we have invited Zach to give you a sampling of what you can enjoy if you come to the Hmong New Year. So I always extend an invitation to the entire board, but if you'd love to join me for Thanksgiving, Hmong New Year, then you're more than welcome. Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij tsaam hab tsoom phooj ywg, hmo no ib hmos koj tshwj xeeb kawg nkaus Mayor Steve Lee kws nyob rau hauv lub nroog Elk Grove, kuj ua tau ib yaam tseem ceeb los ib yaam coj peb Hmoob lub suab lub npe kws yog tshwj xeeb yog txiv thaj neeg Phuv Vaj Pov hab nrog rau peb Hmoob lub suab lub npe cov qub tub rog rau peb tsoom Hmoob txhua dlawg txhua leej txhua tug nyob rau lub nroog Elk Grove no yog ib yam kws nws coj tuaj pub rua lub tsev kawm ntawv los yog cov tsev kawm ntawv cov library nyob huv lub nroog Elk Grove no. Yog li lub sij hawm no kuv coj me ntsis rua Mayor Stanley los Mayor Tub Pum tas nws muab txiv thaj neeg Phuv phau ntawv kws yog kwv Noah yog tug sau coj tuaj pub rua los yog donation rua huv cov library. Tab sis mas lub sij hawm no kuv coj me ntsis rua Stanley tas yog vim li cas nws txhaj ho muaj txhaj xav tas yuav muab ib phau ntawv no yuav tau muab coj lug nthuav rua huv, tsis yog rua Hmoob xwb tab sis rua lub nplaj teb paub txuag tas yog li Hmoob lub neej ho zoo li cas los txiv thaj neeg Phuv tes dlej nuav hab peb cov qub tub rog tes dlej nuav zoo li cas. Zoo sab Mayor Stanley, zoo sab tau ntsib koj na. Ua tsaug thiab nyob zoo cov kwv tij neej tsa sawv daws pem toj thiab nram hav. Hnub no yog ib zoo hnub kawg nkaus nej sawv daws tuaj uas nrog kuv koom lub rooj sab laj no thiab. Tab sis lub hom phiaj tiag na, ua li kuv txhua txhua zaus kuv hais rau cov kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws, peb Hmoob muaj paj vav zoo, peb muaj ib zaj dab neeg hais tias tsim nyog qhuas. Yog peb muaj cov huj muaj cov nruab uas tias zoo piav txog thaj neeg Phuv thiab peb cov qub tub rog ua hauj lwm li cas, es peb tsis pub luag tej sab nraud pom ces luag tej saib peb tsis nco nqi. Txij li thaum kuv los leej kas moos ces kuv yeej pom tau hais tias txhua txhua zaus hais tias yog Meskas thuam kuv hais tias vim li cas nej cov neeg ua phaj nyuj ho tuaj teb chaws no, kuv piav kiag paj vav tias peb Hmoob ris lub nra hnyav npaum li cas, ces lawv lub suab ntaug tag nrho. Ces yog kuv pom li no ces kuv pom tau ib qho opportunity zoo heev. Kuv kuj nrog uas tus kwv Noah tham hais tias yog zoo li no no ces nws tsim nyog tias cov phau ntawv no txhob muab rau Hmoob xwb tab sis muab rau tus neeg nyob sab nraud kom lawv pom tias peb Hmoob no yog haiv neeg Hmoob dab tsi, ib haiv neeg tias tseem ceeb, ib haiv neeg tias ris lub Meskas lub nra hnyav tshaj plaws. Ces yog vim li no hnub no thiaj los ncaj uas dab tsi May 15, peb Hmoob American Memorial Veterans Day thiab. Ces vim li ntawd kuv thiaj li uas pick hnub no yog hnub uas tias los muab donation. Cov phau ntawv no yog tsuas ib phau rau lub huv lub headquarter library xwb los yog kwv Noah muab tau pes tsawg phau donation rau koj los yog li cas? Noah muab tau txaus tag nrho peb cov library nyob hauv Elk Grove Unified School District. Elk Grove Unified yog muaj 64,000 tus nav hias na. Ces txhua txhua tus nav hias hauv peb lub school district no ces nws yeej muaj access to phau ntawv no tag. Yog li ntawd, koj yog thawj tug, kuv tsis paub tas lwm tus muab los tsis paub, tab sis peb nyob rau xeev California, koj yog thawj tug kws muab tej yam li no coj lug rau huv tsoom fwv los qha rau lwm haiv tuab neeg, koj tus kheej koj xav li cas xwb? Qhov kuv xav mas kuv xav tias qhov no yog peb Hmoob paj vav, peb sawv daws sib hlub sib koom tes tiag na. Tej yam li no nws tsim nyog peb sawv daws yuav thawb kom cov neeg nyob sab nraud paub. Muab piv li no na, peb cov nas lauj kaub na, niaj hnub nim no na laus zuj zus, tej tug tias twb tsis muaj txoj hmoo nrog peb nyob lawm. Yog vim li no ces nws tsis yog tias peb yuav qhuas peb cov nas lauj kaub, nws zoo tias peb cov hluas no qhuas peb cov nas lauj kaub rau neeg Amelikas. Es ua li no kom lawv paub hais tias tus tam sim no nyob nrog uas cov Hmoob hauv no, yog nws niam nws txiv nws pog nws yawg tseem muaj peev xwm, tseem yog ib tug neeg tseem ceeb. Qhov no mas yog qhov tias kuv ntshaw tshaj plaws na. Ces vim li no kuv thiaj li pom tau hais tias nej txhua txhua tus tias nav kav muas uas yog Hmoob na, nej cov ua ntej kuv lawm los yog nej cov nyob tam sim no, kuv xav kom nej koom tes nrog kuv es nej ua ib yam li no rau hauv nej vaj nej tsev nej zej nej zos. Ces ua li no mas peb Hmoob thiaj li yuav vam meej, thiaj li muaj uas koob npe zoo rau peb sawv daws na. Nws yog ib tug kws tseem ceeb nyob rau cov phau ntawv los cov tej dluab nyob rau tej tsab peb caug tuaj peb puas tas ib tug me nyuam hnub nyoog li kwv 10 xyoo xwb kwv rab M16 dlai hu ko taw li. Suav dlawg kuv yeej ntseeg tau los tas suav dlawg tas tus me nyuam ntawd yog leej twg, tab sis yog nyob hauv peb zos nroog Sacramento los xwb. Koj qha koj lub npe hab lub sij hawm ntawd koj muaj tsawg xyoo tag? Kuv lub npe hu ua Nchaiv Vaj no, lub sij hawm ntawd kuv muaj 13 xyoo los xwb. Thaum lub sij hawm ntawd 13 xyoo, leej twg yuam koj mus ua tsov rog los yog koj yuav tau moog li xwb los li yom? Tsis muaj neeg yuam, tiam sis peb lub teb chaws cov neeg tsis txaus siv li, vim hais tias ib xu tag ib xu tuaj, ces lub teb chaws no peb xav tau ib club los xav tau independent kawg nkaus. Los thaum kawg ces cov laus tag cov hluas tuaj ces ua tsis txaus siv, ces me mus li cas los tsis hais nyuj li na, tsuav khwv tau rab phom ces mus tiv thaiv tsis ua ntawd ces yuav tsis tau kev txais kev ncaj ncees li mas thiaj li tau nim no kwv rab phom ntawd. Peb cov kws pab Amelikas lawm ces peb yeej tsis tim li, tuav nej phooj ywg tias peb yeej tsis tim, peb ua yog tus coj mus tuaj tau xwb, peb yuav tuaj es nyob tsis tau. Kuv yog Laib Dhau Yaj Tsheej Muas. Thaum ub nyob rau lub teb chaws, nyob rau Looj Ceeb, kuv nyob hauv Nas Xeem tsev, Kuv yog ib tug khuv fwv qhia tag nrho cov thab ham huv tib si. Es yog li no yog ib qho zoo los mus pab rau peb cov Hmoob cov Nplog ua thawj cov huv tib si. Los ntawm no me tub ho pum me ntsis txog ntawm qhov kev uas tab tom muab cov phau ntawv kawm ntawv, nws yog ib phau nyob rau hmo ntawd mas nws muab rau ib phau rau ntawm tus superintendent hab tus thawj coj kawm tuav ntawm Palmsburg School Board ntawd, tab sis nyob rau sab nrau no tes nws kuj has tas kwv Noah nws kuj muab tau ntau phau kwv coj mus faib txhua nrho rau cov library nyob rau huv lub nroog Elk Grove. Yog lub sij hawm no kuv coj mej sawv daws ho mus koom nrog rau txuj kev kws peb Hmoob Report ho tau nrug Mayor Stanley sib tham me ntsis hab nrug rau ob peb tug cov qub tub rog sib tham me ntsis yom. Lub sij hawm no ho coj mej mus koom nrug rau qhov kev sib tham me ntsis. Tsoom niam txiv kwv tij neej tsaa hab tsoom phooj ywg, nyob rau has txug ntawm kev qub tub rog hnub tim 15 lub 5 hlis ntuj txhua txhua xyoo twg, yog lub caij nyoog kws suav dlawg pum tau has tas hnub tim 15 lub 5 hlis ntuj yog hnub kws peb tau tawm lub teb chaws Los Tsuas, thaj neeg phoo tau yaa lub teb chaws Los Tsuas, kuj ua rau tsoom niam txiv kwv tij neej tsaa, tsoom laj mej pej xeem Hmoob quaj ntsuag txug ntawm txuj kev has tas yuav ua li caag yug tug thawj coj yaa tawm lub teb lub chaws lawm. Yog li nyob rau txhua txhua hnub tim 15 lub 5 hlis ntuj ntawd txhaj le yog ib qho kev puab nyob rau ntawm lub nroog Yuma, nyob rau xyoo no puab txhaj le tau cov tub sau ntaub ntawv los yog tub tuav ntaub ntawv kws li choj nyob rau hauv lub nroog, tham txim ntawd yom, lub nroog Yuma hab Marysville txhaj tau lug muab ib daim puab hu tas proclamation los ib daim ntaub ntawv pov thawj na yom, has tas nyob rau hnub tim 15 lub 5 hlis ntuj txhua xyoo twg tes yog Hmoob txuj kev ncu txug Hmoob qhov cov qub tub rog kws muab roj ntshaav lug moog hloov cov tub rog teb chaws Amelikas los yog muab roj ntshaav lug pua lub teb chaws. Qhov no txhaj yog ua ib qho rau lub teb chaws Amelikas kuj tau muaj txuj kev kaj siab hab puab cov tub rog kuj tsis tau tuag coob npaum li kws lub sab xav. Es yog li ntawd nyob rau ntawm lub nroog Yuma hab Oroville, nyob rau hnub tim 15 thaum 10 teev moog txug rua 1 teev tav su ntawd, puab kuj tau lug ua ib qho phiv thi kev zoo sab hab txais tog hab ncu txug cov qub tub rog nyob rau ntawm lub nroog Yuma hab Marysville ntawd. Lub sij hawm no kuv coj mej mus saib hab koom nrug rau qhov kev kws tej yam phiv thi kws puab tau ua nyob rau peb. Kuv yog Charlie Npaum Li Xyooj nyob rau hauv Yuma no, kuv yog tshaj tawm nyob rau hauv no thiab, nrog rau Vam Neeb tshaj tawm nyob rau no thiab, thiab nrog rau peb cov qub tub rog thiab nrog rau cov laj mej pej xeem sawv daws nyob rau hauv no peb zoo siab tos txais nej cov tuaj deb tuaj ze tuaj xws li cov nom cov tswv, cov qub tub rog thiab nrog rau cov laj mej pej xeem tuaj deb tuaj ze tuaj. Peb zoo siab tos txais nej txhua leej txhua tus, nej tau siv dag siv zog siv sij hawm, siv nyiaj txiag puas tsav puas yam tuaj koom peb koob tsheej hnub no. Hnub no tsis yog peb ib leeg twg hnub, yog peb txhua leej txhua tus peb haiv neeg Hmoob hnub. Yog li no peb tuaj koom hnub no yog ib hnub tseem ceeb uas peb yuav ua li no ntev ntev li lawm yav tom ntej. Kuv muaj peb qhov khoom kuv xav muab coj lug tso rua kws peb tus tuab neeg kws kuv hu hov ntawm nuav, yog tas koj tuaj txug hov ntawm nuav hnub nuav, kuv xav muab qhov khoom plig nuav tso rua koj, vim rua qhov koj, nej peb tug koj yog peb nam peb txiv, nej yog peb tug kws coj peb cov qub tub rog lossis coj lub koom haum lug txug niaj hnub li nuav, peb zoo sab hab peb has tas kws hnub nuav mej ho tuaj koom tau nrug peb thawj thawj zag rau ntawm nuav rau xyoo nuav. Tus thib ib yog Colonel Vaaj Yim Vaaj. Ua li koj yog peb ib tug txiv, koj yog tug kws coj lub koom haum no tau ntev heev, koj tuaj txug ntawm no txug nuav yog thawj thawj zag kuv pum koj xwb. Qhov no yog ib qhov khoom plig me me aiv nyob huv peb lub zej lub zog nuav rua koj, es ua koj tsaug na. Tus thib ob yog Colonel Vaaj Thaiv, Major Tsav Vaaj Xyooj. Thov txim na, yog koj tuaj ne koj lug tim nuav. Sawv dlawg npuaj teg ua tau. Peb tug nuav yog peb tug cov kws coj noj coj ua mej cov laug yeej paub lawm. Kuv tu sab kws kuv tseem yog cov tub nyob tom qaab no kuv tsis tau paub puab, tab sis hnub nuav kuv zoo sab tas puab tuaj txug hov ntawm nuav. Nuav yog cov kws hlub mej cov qub tub rog tag tag. Tus nam xwb thiab tsam ha tsoom phooj ywg sawv daws rov qab tshaj tawm ib zaj ntxiv nyob rau hauv nroog Sacramento txhua txhua lub xyoo twg, lub SEA Games kuj puav leej muaj nyob khov kho li qub. Tam sim twb yog lub 5 hlis ntuj nraab lawm tag, yog li xav muab coj los tshaj tawm me ntsis raws li peb tau nrug tus thawj coj kws yog huv Hmoob Culture nyob rau nroog Sacramento kws yog lub koom haum kws dlha lub SEA Games kws yog Pab Thaj Nyaj Kaub Xyooj sib tham me ntsis no mas raws li xyoo nuav yog lub koob tsheej yuav dlha nyob rua lub 7 hli ntuj hnub tim 8 hab hnub tim 9 xyoo 2017 nyob rau ntawm qhov chaw qub kws yog tim Gibson Ranch nyob rau ntawd. Yog li qhov no yog ib qho kev peb xav muab coj los tshaj tawm ua ntej pub rau mej sawv daws txhua leej txhua tug. Yog li ho muaj npaj sab has tas xyoo nuav yuav tuaj koom hab yuav tuaj nrug peb Hmoob Sacramento los yog mej Hmoob California tuaj koom txuj kev lom zem ib xyoos los tsis has cov dleb nyob ze, sawv dlawg teev mej lub sij hawm hab lub caij lub nyoog tseg es txug rau hnub tim 8 hab hnub tim 9 lub 7 hli ces ho tuaj koom rau peb Hmoob California los yog qaum teb xeev California lub SEA Games USA nyob rau xyoo 2017 nyob rau ntawm qhov chaw Gibson Ranch kws nyob rau txhua txhua xyoo li qub. Puav leej muaj ntau yam ntau tsaav tej kis las xws li ntaus pob ncaws pob, flag football ntau ntau yam nyob rau huv. Yog li ho hu tuaj mus koom nrug rau los nug rau huv lub koom haum hab thawj coj Nyaj Kaub Xyooj los yog Pab Thaj Nyaj Kaub Xyooj lawv yuav qha ntau yam tshaj ntxiv rau peb sawv dlawg txhua leej txhua tug. Qhov no tsuas yog peb Hmoob Report muab coj los tshaj tawm me ntsis pub rau mej sawv dlawg txhua leej txhua tug xwb. Yog li ntawd Pab Thaj, ua tsaug ntsis koj ib zag ntxiv, ib xyoos ntsib ib zag xwb. Zoo siab kawg nkaus neb muab lub sij hawm pub rau peb SEA Games USA yuav tuaj tham txog ntawm cov txheej txheem uas yuav muaj tshwm sim nyob rau lub caij ntuj so. Lub SEA Games USA mas thov qhia rau koj tus nab khauj thiab ho tshaj rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws pem toj nram hav kom paub tseeb hais tias peb yuav npaj muaj khov li qhov qub, yuav nyob rau hnub tim 8 thiab 9 lub 7 hlis ntuj xyoo 2017 no. Ok, yog li ntawd, ib lub lim tas tom qab kws nyob rau lub July 4 no mas yom, li txhua li txhua xyoo mas yom. Yog li ntawd nyob rau xyoo no ne kuj tseem tsis tau, tam sim no nyuam qhuav yog lub 5 hlis ntuj nrab no xwb, kuj tseem tshuav kwv yees li ntawm ob lub hlis. Yog li ntawd koj twb npaj me ntsis has tas xyoo no koj muaj cov kis las puab nyob li qub puab los hloov qee yam puab los yog ntxiv qee yam tshab no puab los koj twb npaj cov activity tau me ntsis li yog koj muaj li cas los koj tham li ntawd ntxiv yom. Zoo siab muab lub sij hawm pub rau kuv thiab yom. Ua tsaug ntau rau nej Hmoob Report muab lub sij hawm pub rau kuv los tham me ntsis cov txheej txheem. Cov txheej txheem ntawm peb SEA Games USA yuav npaj muaj no mas kuj yog ua los kom haum rau peb cov niam cov txiv cov tub cov ntxhais phaum hluas no. Yam sport no mas yuav yog ib yam ua rau cov tub cov ntxhais sawv daws muaj txoj kev noj qab nyob zoo yom, ces peb thiaj li npaj kom muaj. Txawm yuav khwv npaum li cas los peb cov khab kab mab kas including koj tus kheej thiab peb sawv daws yuav npaj kom muaj pub rau sawv daws. Cov txheej txheem nyob hauv mas tam sim no tseem tab tom pib nthuav tawm hais tias yuav muaj dab tsi ntxiv thiab yam twg. Feem ntau mas yuav yog cov qub uas peb ib txwm muaj tag los lawm xws li yog cov soccer, yog ncaws npas ntawd mus rau poj niam txiv neej, mus cov hluas thiab cov uas ib nyuag muaj hnub nyoog tsis tau laus na, ib nyuag muaj hnub nyoog zog me ntsis lawv senior ntawd thiab cov hluas tib si, poj niam thiab txiv neej tib si. Ho flag football los kuj yuav muaj li qhov qub, ho volleyball los kuj yuav muaj rau poj niam thiab txiv neej kuj muaj ib yam li qhov qub thiab. Cov ntawm kev sib tw ntawm lub sam thiaj mas kuv kuj xav muab lub sij hawm pub rau cov tub cov ntxhais hluas kom lawv muaj lub caij nyoog tuaj mus muab txoj kev sib tw kom ua rau lawv yeej cuam ib zaug mas zoo siab dua qhov lawv tau ib pluag mov qab noj los yog tias thaum me nyuam yaus mas tau ib lub qe yuav los yog hais tias ntawd na, ces kom lawv yeej cuam ib zaug ntawd. Tab sis cov kev yeej cuam no mas kuv tseem tab tom npaj lawm hais tias yuav ntxiv dab tsi rau los yog yuav muab dab tsi los rau cov kev sib tw saum lub stage los yog txoj kev sib tw ntawm cov tub cov ntxhais thiab peb cov niam cov txiv sawv daws. Ces cov ntawd mas tseem hais tsis tau meej rau nej sawv daws cov niam cov txiv sawv daws yom. Thov qhia rau sawv daws paub tias SEA Games USA txoj kev lom zem ncaws pob ntaus pob uas ib txwm muaj yav tag los lawm no yuav npaj tshwm sim rau lub 7 hli ntuj hnub tim 8 thiab 9 xyoo 2017 nyob tib qhov chaw qub tim Gibson Ranch Park tid. Cov activity los yog tias cov txheej txheem nyob rau hauv yuav muaj nkaus li qhov qub thiab tseem yuav ntxiv yam puav dhau. Dhau li ntawd kuv kuj thov muab lub sij hawm no qhia rau sawv daws tias cov tub lag tub luam mus rau cov tub cov ntxhais, cov niam cov txiv, thov muab lub sij hawm no caw nej sawv daws npaj nej cov tub cov ntxhais thiab cov tub lag tub luam thiab npaj nej tej txheej txheem, tej khoom txhia laj txhia xwm tuaj mus rau. Qhov nej npaj tuaj no yog nej xav thiab kuv peb xav npaj kom muaj ib qho kev pub tau rau cov niam cov txiv uas lawv tuaj tid yuav ib yam khoom nqa mus xws li yog kab tsib, txiv tsawb, tshuaj Thaib teb, tshuaj Nplog teb tuaj, tej yam li no es kom lawv tau rov qab mus tsev no nqa tau ib yam khoom mus rau lawv tej txheeb tej ze pom lawv ces coj mus haus kom noj qab nyob zoo pom tej ntawd na. Ces thov caw cov tub lag luam thiab cov niam cov txiv sawv daws tej tub tub ntxhais txhua leej txhua tus. Yog li ntawd peb tsis lam xij li tsam tsis muaj ib suab dlawb li pab tag hav no ces kis las ntaus npas ncaws npas ncaws pob tawb, volleyball los kis ntaus npas, cov flag football puab tseem nyob li qhov qub, tsuas yog tas yam tshab ntawd yog yawg Ntxwv no tsis tag kuj tseem tsis tau paub tab sis mas kuv ntseeg tas zuj zus yuav tsum paub xwb. Dhau ntawd lawm kev txhua xyoo raws li peb paub mas lub xib nkees USA mas muaj kev sib tw xeem ntxhais nkauj ntsuab hab xeem cov nam nkauj ntsuab hab no na yom. Yog li ntawd leej twg ho muaj lus dab tsi nug no los tsis tuaj plaws no pab thaam li mam muab xov tooj mej li mam hu tuaj. Lub sij hawm no peb xav muab coj lug tshaj tawm ua ntej ntxuv zog rau mej dlawg kom mej txhaj li paub npaj mej qhov caij nyoog los yog tas coj mej qhov vacation na, txhaj li tuaj koom tau lub xib nkees USA. Pab thaam yog li ntawd lub sij hawm no kuv ho tso koj lug muab information has txug ntawm tej xov tooj npaj tej ntawd, hnub puav kom ze zuj zus ntawd ib mam rov qab lug tham mej ntsis tas dab tsi tshwm sim lawm tag na yom. Ua tsaug ntau na. Ib tsoom niam tsoom txiv, cov noj cov ua, cov tub cov ntxhais kawm ntaub kawm ntawv los yog cov tseem nrog niam thiab txiv nyob hauv vaj hauv tsev thiab peb tsoom kwv tij neej tsa Hmoob nyob thoob plaws teb chaws Amelikas thiab txawv teb chaws, tsis hais hnub tuaj rau hnub poob los yog qab teb rau qaum teb tag nrho lub ntiaj teb no. No kuv yog Nyiaj Kaub Xyooj paj tha nws hauv xib nkees USA nrog rau kuv cov qhab naj kam maj kas including tus naj khauj ntawm no yog Allen Vaj. Peb sawv daws thov muab lub sij hawm no caw nej cov niam cov txiv, cov nom cov tswv, cov tub lag ntxhais luam, tsoom taj laj kiab khw txhua leej txhua tus kom nej npaj siab tuaj mus koom xib nkees USA txoj kev lom zem. Txoj kev lom zem no peb cov qhab naj kam maj kas cav pub kom muaj rau lub caij ntuj so rau peb cov tub cov ntxhais kom tau lub sij hawm los lawv los dhia txoj kev sib tw ib zaug rau hauv lub nrab xyoo ntawd. Yog li ntawd kuv nai nam yog paj tha thov muab lub sij hawm no dua ib zaug ntxiv caw peb cov niam cov txiv, tsoom nom tsoom tswv, tsoom tub lag ntxhais luam, tej tub tej ntxhais kawm ntaub kawm ntawv, thiab peb tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus nyob thoob plaws qhov txhia chaw tuaj mus koom xib nkees USA txoj kev lom zem rau lub 7 hli ntuj hnub tim 9 thiab 10 xyoo 2017 no nyob rau tim Gibson Ranch Park tib qhov chaw qub uas tsaib no muaj ntawd. Yog leej twg tshuav lus nug yam twg yom thov caw nej sawv daws hu rau kuv Nyiaj Kaub Xyooj yog tus paj tha ntawm tus xov tooj 916 743 7894. Dua ib zaug ntxiv yom, kuv tus xov tooj 916 743 7894. Los yog tias sab sport nco ntsoov hu rau Ntsos Xauv ntawm tus xov tooj. Ntsos tus xov tooj mas yog 916 60 7397 os. Dua ib zaug ntxiv yom, cov sport coordinator yog Ntsos Vaj tus xov tooj yog 916 60 7397 os. Los yog Nyiaj Kum Xyooj yog ib tug sport coordinator, nws tus xov tooj yog 916 719 1451. Los yog sab ntawm cov tub ntxhais sib tw tsis hais yuav tias seev cev los yog nqua suab los yog lwm yam txoj kev sib tw nyob ntawm state ntawd, thov caw nej hu rau Xwm Yaj Xyooj ntawm tus xov tooj 916 582 1112. Vendor na thov caw nej hu rau tus xov tooj 916 277 3625. Tab sis cov niam cov txiv sawv daws yom, txhua leej txhua tus los qee lub sij hawm los ua txoj kev lom zem no pub rau peb cov tub cov ntxhais puav leej yog qee lub sij hawm ntawm tes dej num los xwb. Txhua yam nej hu tom qab lub 5 moos lawm es lawv thiaj li khoom teb los yog lawv mam li hu rov qab rau nej. Tsis tas li ntawd txhua yam tsis hais sab sport los yog sab vendor los yog sab kev sib tw yam twg, nej hu rau kuv ntawm tus xov tooj 916 743 7894. Kuv ua hauj lwm rau ntawm xis nkees USA no yog full time los yog, thiab kuv yog mus rau sab mus vaj tsev xwb ces kuv ua hauj lwm yog self employed, kuv ua hauj lwm rau kuv xwb ces kuv teb xov tooj txhua lub sij hawm. Zoo siab kawg nkaus nej muab sij hawm pub kuv thiab. Ok, li ntawd yog ib qho tseem ceeb li peb tsis lam txib tsa tsis muaj sub dlawg. Hmo no tsuas ib hmo kom peb tuaj qha me ntsis txug rau mej sub dlawg xwb. Tom ntej no nco ntsoov mej cov vendor dab tsi npaj sab tuaj mus yuav rooj tog, tam sim no mej hu los tau los rooj tog na, hab tej kis las tej li twg ho rau npe tuaj ua ntej los tau. Tab sis yam kws peb Vab Thaas yuav ntxiv cov tshaj rau qhov no mas peb tsis tau paub tas dab tsi xwb, tab sis mas ua li cas los mej leej twg ho npaj tau tas yuav tuaj koom no ces dab tsi npaj ua ntej tuaj, ho yam xub tuaj sab rooj tog, tshwj xeeb koj cov ib txwm muag koj xav tau koj cov qub no ces dab tsi hu tuaj na. Yog li ib ntsib mej li no xwb, ua tsaug ntau, Vab Thaas sib ntsib dua. Dlhau ntawd peb tsoom nam txiv neej tsa hab tsoom phooj ywg sawv daws peb ho coj mej sawv daws mus saib me ntsis xov xwm nyob txawv teb chaws. Nyob rau teb chaws nyob rau lub sij hawm no kuj tsis muaj qee yam kws yuav zoo coj lug tham ntau los yog tsim nyog peb Hmoob puab coj lug tham ntau. Tab sis ib qho peb xav coj lug saib me ntsis nyob rau Thaib teb, lawv li xov xwm tau tshaj tawm nyob rau hauv Bangkok Post ntsig txug rau ntawm tus nam dlej Cob Phab Yas kws hla ntawm plawv nrwg plawv ntug dlej ntawd. Puab ntseeg tau los tas nyob rua xyoo 2017 no mus txug rua li kws 5 xyoo tom ntej no na, puab xav muab cov tsev kws nyob rua ob sab ntug dlej ntawd kwv yees li kws ntawm 5000 moog rua 8000 lub tsev ntawd yuav tau muab tshem tawm, kuas tus dlej no nwg dlaav es tsi xob luj. Yog koj tso cov tsev ntawd tes koj ua tus kwj dleg ntawd nqaim lawm, tes cov dlej nag lug tes yuav tus dlej luj tes sab tuaj tes yuav lug nyab vaaj nyab tsev. Ces qhov no yog ib qho kev kws tsoom fwv cov kws soj ntsuam txug kev ua vaaj ua tsev puab taab tom soj ntsuam has tas yog li 5 xyoo tom ntej no puab yuav tshem cov tsev lawv tug nram dlej Cab Phab Yas nyob rau huv nroog plawv nroog Koos Thej ntawd kwv yees txug li kws ntawm 8000 lub tsev, es kuas ua tug muab tug kwj dleg no kuas nwg dlaav, tes thaum tug kwj dleg dlaav lawm no tes tug dlej tsi sab tes txhaj le tsi nyab tsev. Qhov no puab taab tom lug moog soj ntsuam hab npaaj ntseg lawm tas yog li 5 xyoo tom ntej no li kws 8000 lub tsev nyob lawv tug dlej Cab Phab Yas ntawd yuav tau muab tshem tawm. Dlhau ntawd has txug kev ua dlej ua num nyob rua lub teb chaws Malaysia hab cov laj mej pej xeem kws tawm huv lub teb chaws Khab Mem kws moog ua dlej ua num nrhav dlej nrhav num ua nyob rua teb chaws Malaysia. Lawv le yawg Prime Minister Hun Sen tau lug moog tshaaj tawm has tas nyob rua xyoo 2011 lug puab kuj tau muab qhov kev ntawd, kev moog ua dlej ua num ntawd puab tau muab ncua tseg vim yog tas puab ntseeg has tas nyob rua teb chaws Malaysia cov tsi yog tsoom fwv tab sis cov kws txais tuab neeg moog ua dlej ua num ntawd puab siv txuj kev cai lig choj kws nwg tsim tuab neeg, tej tug ua 20 xuab moos, 20 tuaj ib hnub twg. Yog li ntawd tsi tag li ntawd nwg kuj raug ntaus raug yoo tshaib yoo nqhe, tsi tau noj tsi tau haus li. Qhov no kuj ua rua ib qho kev kws puab ntseeg has tas dlhau kev dlhau cai lawm. Tab sis lawv le xuv xwm tau tshaaj tawm nyob rua lub lim tas ntawm nuav, tug saib kev ruaj ntseg ntawm kev ua dlej ua num nyob rua teb chaws Malaysia hab yawg Prime Minister Hun Sen ob tug tau lug tuav teg has tas yog txuj kev soj ntsuam kws kev ua dlej ua num nuav yuav coj lug moog tso tseg los yog ua kuas taag rua lub 5 hlis ntuj xaus nuav. Tes qhov no rau tod txuj kev kws yuav ua dlej ua num xaav kuas txhua leej txhua tug muaj txuj kev ncaj nceeg, puab yuav lug cob qha rua tej laj mej pej xeem kws leej twg ho tau txais tuab neeg moog ua dlej num los yuav tau ua raws li txuj kev txuj cai. Qhov no yog qhov kev puab tau lug moog tuav teg ntawm lub teb chaws Khab Mem hab lub teb chaws Malaysia has txug ntawm kev sib hloov ua dlej ua num nyob rua ob lub teb chaws ntawm nuav. Dlhau ntawd xuv xwm ho tau rov qab moog tshaaj tawm ntsig txug nyob rua teb chaws Philippines, lawv le xuv xwm tau tshaaj tawm hab tau thaam txug has tas nyob rua yawg President Rodrigo Duterte ntawm nuav, lub sij hawm kws nwg tau lug moog ua dlej ua num los tau ua tug thawj coj nyob lub teb chaws Philippines, nwg kuj tau tua cov tuab neeg tuag coob kawg nkaus li lawm. Tam sim no puab kuj xaav has tas yuav tau muab yawg tshem tawm, puab hu tas impeachment no na, yuav tau muab tshem tawm teg hauj lwm hab yawg yuav tau raug muab coj moog nkaag rua huv kev txav txim plaub ntug has txug kev tua tuab neeg. Yog qhov no yog ib qho kev kws yawg President Duterte no kuj tau has tas qhov no leej twg yuav has li caag los qhov no yog nwg tsuas ua qhov li kws nwg pum hab qhov kev ncaj nceeg rua lub teb lub chaw. Qhov no yog ib qho kev kws puab taab tom lug soj ntsuam hab thaam txug has tas yuav muab yawg rhu tawm dlej num hab yuav muab yawg coj moog nkaag rua huv tsev has plaub ntug ntawm has txug kev tua tuab neeg puab hu tas criminal court no na yom. Qhov no ib qho kev kws nyob rua huv teb chaws Philippines tseem ua kev ntxhuv nab ntxhuv quav quav nab li hab. Txawm li ntawd los luag yog tug thawj coj los luag yeej tseem sab luj kawg nkaus li. Txuas ntxiv no peb ho tig moog saib xuv xwm nyob rua teb chaws Nyab Laj. Lawv le xuv xwm tau tshaaj tawm nyob rua huv Asia News mas xuv xwm tau tshaaj tawm has tas nyob rua teb chaws Nyab Laj ntawd tsoom fwv taab tom ntiag tau tug tuab neeg kws puab ntseeg tau has tas taab tom lug moog muaj kev cob qha los sib hu los sib nqug tsoom tub ua dlej ua num nyob rua teb chaws Nyab Laj ntawd yuav muaj kev tawm tsaam txug ntawm puab hu lub tuam txhaab kws puab hu tas steel no yom. Lub steel no mas yog ib lub kws tuam txhaab kws ua hlau. Ces li ntawd nwg kuj pum tau has tas nwg yuav nqug tsoom tuab neeg kws muaj tej yaam kws tsi hum sab tes yuav nqug tuab neeg lug muaj kev tawm tsaam lub tuam txhaab ntawd. Tab sis lawv le xuv xwm tau tshaaj tawm mas tsoom fwv kuj muab yawg Hoos Dawb Npees hnub nyoog 34 xyoos tau muab nwg ceev tseg lawm, yeej vim yog puab pum hab puab paub has tas yawg yog tug kws yuav moog tsim kev kub ntxhuv los yog yuav sau tuab neeg tuaj moog kev tawm tsaam. Yog li tsoom fwv kuj tau muab yawg ceev tseg, yog lawv tsi pub kom tej no tshwm sim rua huv lub tuam txhaab kws ua hlau ntawm no. Dhau ntawd lawm peb tsoom nam txiv kwv tij neej tsaa hab tsoom phooj ywg sawv daws ntsig txug rua lub nplaj teb tam sim no kuj muaj lub nplaj teb hloov moog lawm zuj zug. Cov feem kws ho muaj feem cuam ua tau ntawm nwg tug kheej los nwg tsim ua ntu quav zug li lawm. tshwj xeeb lawv teb chaws Kaus Lim qaum teb, nws tab tom tsim cov ballistic missile los yog cov missile kwv yees tuaj saum nruab ntug ntawd. Tab sis cov kws ho tsim tsis tau no los puab tab tom nrhav nyiaj txag los mus yuav tej kws tseem ceeb kws puab ntseeg tau tas yuav lug paab lug teb lub chaw. Yog li nyob rau Singapore, Singapore kuj tau lug mus tshaj tawm has tas nyob rau tom ntej nuav, puab 2021 no mus txug rau 2022 na, puab yuav tsum yuav kom tau ob lub cov nkoj kws moog qaab nruab thum puab hu tas submarine no yom, cov qaab nruab tiv txwv ntawd coj lug ntxiv rau lub teb chaws Singapore. Vim tej yam li no yog tej yam kws puab ntseeg tas yuav tau lug mus yug nyob ze rau hav txwv lawm, tes sab ntawd yog sab kev yuav tiv thaiv tau rau yug. Yog li puab yuav tau yuav le kws ob lub ntxiv rau lug tiv thaiv rau txuj kev puab lub teb lub chaw ntawd. Qhov no yog qhov kev has tas nyob rau ntawm txuj kev lub teb lub chaw lub nplaj teb thaum nuav, tug twg yuav qw li caag los yeej muaj li lawm. Yog li nyag npaaj nyag tug kheej yog tas kev tshwm sim no yeej tsis paub tas yuav tshwm sim qhov twg tuaj. Yog Singapore tab tom muaj kev has tas puab yuav yuav ob lub cov nkoj kws nyob rau qaab nruab tiv hav txwv ntawm no, los yog puab hu tas submarine no na. Es qhov no yog qhov xuv xwm tau tshaj tawm nyob rau huv. Peb tsoom txiv kwv tij neej tsaa hab tsoom phooj ywg sawv dlawg txhua leej txhua tug has txug xuv xwm nyob rau hmo no tsuas coj lug xaus li no xwb. Es txug rua lwm hmo los yog lub lim tas tom ntej mas rov qab ntsib mej sawv dlawg txhua leej txhua tug. Lub lim tas tom ntej nco ntsoov hab thaum xaus rua lub qaab hli no kws yog Memorial Day no yom, peb Moob Report yuav ua ib yaam kev rov qab ncu txug ntawm peb txiv Thaj Naj Phoo Vaj Pov, txug ntawm qhov teg dlej nug has tas lub neej kws nwg tseem muaj txuj sa nyob nwg ua tau yaam zoo lug pub rua peb tsoom Moob. Peb yuav rov qab muaj tej nyuag qhov special dedication li ntawd pub rua peb txiv Thaj Naj Phoo hab nrug rua peb tsoom Moob sawv dlawg cov kws tseem muaj ua lub neej nyob. Yog li peb tsoom txiv kwv tij neej tsaa hab tsoom phooj ywg sawv dlawg ho soj qaab taug lw kooj lug rua peb Moob Report rua yav tom ntej. Sib ntsib los kuv Aaron koom lug rua peb tus producer Arturi. Ca sab los tas mej sawv dlawg yuav muaj txuj kev noj qab nyob zoo, sib ntsib dua.